December 12, 2025, Friday. Ang malakas na kulay ay ang una, pulang basag na walang bandila. Pangalawa, pulang basag na may bandila or dalusapi. Pangatlo, puti. Pang-apat, talisayin. Panglima, pulang natural. Pang-anim, balaw urdum. Pangpito, alimbuyugin. Pangwalo, malatuba. Pangsyam, binabai. Pangsampo, kanawayon. At ang panglabing-isa, white gold. Ang mahinang kulay. Una, bangkas or sinibalang. Pangalawa, lambohon or dark gray. Pangatlo, pumpkin. Pang-apat, chocolate. Panglima, spangle. Pang-anim, kabiliyada or gold. Pangpito, pulang sunog. Lahat na pulang sunog. Pangwalo, abuhin. Pangsyam, prospect. Pangsampo, bakiki. Feather top scorer. Pulang basag na walang bandila, 20. Pulang basag na may bandila or dalusapi, 20. Puti, 18. Talisayin, 18. Pulang natural, 17. Balaw or dome, 15. Alimbuyugin, 14. Malatuba, 12. Binabai, 10. Kanawayon, 10. White gold, 10. Bangkas or sinibalang, 0. Lambohon or dark gray, 2. Pumpkin, 2. Chocolate, 2. Spangle, 4. Kabiliyada or gold, 6. Pulang sunog, lahat na pulang sunog, 6. Abuhin, 8. Brass pack, 8. Bakiki, 9. Legs top scorer, yellow legs, 14. White legs, 12. Blue legs, 10. Green legs,